Tuni hin ka hou jing ka Pathen ka vahchoi chimlou, chonsetna a kona eilhatdoh a thina galjou, chuteng tahle keima kahung kit a nangho kahung pui kit ding nahiuve tia ani veina ahung kit ding eitepeh kinepna umtah le tahsan umtah hiche ka Pathen min chun igamsung le inamsung u, ihoubung sung le ipolitics sung u, insung jouse suhchavai a tahsanna kidang tah thilha thuhil hin polut GMFDI CRT Revelation thilha kichepna mun hi Jesu Christa min in tuni hin kasujum in chuteng tahle kasumolpho in ahi. Avelin Jesu Christa min in hiche thilha pu kichepna hi suhchim in um tahen. Sopite ho, nabonchauvin ATM channel a kahin lemcheh uve. Kana kitepna bangin nangahlel jing u next episode message loupi tah kahin polut kit tan ahi. Thugil tah le thu poimo tah, poimo mong mong kahin sei kit ding ahi jeh in, apat apat achaichan gei nangai diu ahi ti hi katepna nom ahi. Nangaichai lou hel diu ahile, angai jong ngai pop dauvin, ajeh chu pamai ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Ajeh chu tunia hi ATM channel a hi, hiche thilha pu hi avel vel a ihin suhmolpho le ajou seina ihin phondoh jing u toh kilhon a, tunia hi Jesu Christa min a hiche thilha pu hi toltoh ichutbeh ding u, athu jousei jouse iphondoh ding u, chuteng tahle jumdil a ilha diu ahi ti chu kaseidoh nom ahi nahi. ATM channel hin akidei le akitup thupi pen chu Christa ahung kit a, amithengte ahung pui nikho tengle Kuki nam mi lah a jong lhendoh ijao teina diuva hi, tunia hi ikigot cheh theina diuva hiche ATM channel hin o thutah kilhangsam jing ahin, Bible a kile kit ta hitiuve, Pathen thutah in ding ta hitiuve tia kouna o kilhangsam jing ahi. Hiche tilou chu buipi dang kinei pon ahi. Hijeh chun Pathen o he a thutah he jousen hiche channel hi Pakai min a support na thei chan a hin support jom jing dingin katem uvin, subscribe nailou jong subscribe hitiuvin, chuteng tahle naphatchompi a le share na thei jong share jing hitiuve. Ahile sopite ho, hitu sei diu hi hung tam kit mai thei hijeh chun phat alut lou a, phat amoh man louna dingin ana char jeng jung jing hitiuvin, phat mansah po hitiuvin a. Hia chu phat hi homtho tah le lung kihong penga ingai diu ti kaseidoh nom e. Hia chun amasapen a mi jouse henga kaphondoh nom chu Theological and Philosophical Argument of Faith in God ti hi introduction kabol nom in. Ipi jeh inem, thilha ho phon dinga hiche thu hi gil mama jing ding ahi. Hijongle thungai ho, ipi ham, academic line a thil hethem nom, Pathen thu hitah tah, ipi lampang hitah tah hethem nom ho dinga chu hiche introduction neokhat kaga bol nom in. Ajeh chu mihem khat in faith in God, Pathen kahin tahsan tai ati teng tahle, song ho, thing ho, thilha ho, ipi ho hijongle, ama chun faith in God kiti khat hi anei tengle, atahsanna chu ontological argument, cosmological argument, teleological argument aban tahle, moral argument kiti ho hi philosophical tah a apeh thei jing ngai ahin. Chuteng le chun atahsanna chu concrete evidence kiti hi min anei thei a, hiche pan hiche tahsan e ti chu kicheh ahi. Hiche banga chu tunia hi eihon jong itahsan nau hi chu ahi, iphotchet jing u ahi. Philosophy them ho dinga chu hiche kathusei chun nanuijat jong um mai thei ahin. Hijongle keiman kahet khamkham a introduction a dinga thei khamkham a ipi ham argument apoimo dan chu kaga seidoh nom e. Hia chu leiset a nisa ho umin, thilha ho umin, thing le song ho umin, na hui ho umin, jat chom chom ho kidimset ahi. Min ipi ho jongle argument anei soh kei a, adinna kihet chen ahi. Ahinla tunia ibolchah ding pau, ithilha pu, igamsung chohnoh pa hi, ama hi ahouten atahsan nau approve theipi lou u ahi. 0% chang approve thei lou u ahi. Ahin prove na thei sun u chu hiche laiya isopi pauvin asei tabang chan ahi. Ahung seh le thu jong kikhel um poi. Keima kahung tai. Ka o jouse avangpha ahiuve. Avangpha chungnung nahiuve. Ahampha nahiuve. Ahampha chungnung nahiuve. Ahampha penpen nahiuve. Avangpha penpen nahiuve. Amen, amen, amen. Hiche hi amaho dinga logical argument hoi pen ahi. Adang kiti mong mong umlou ahi. Ajeh chu athilha pu hin abul le bal bei a ahung lhep ahi jeh a chu amite hin approve thei lou u chu. Hiche athilha pu hung kiphong pa hin ingol nau ahet behseh a chu adei dia kichem a, hiti pou hin kilhem jongle ipi khoh dem ati a chu hung kichem ahi. Hijongle tunia hiche thilha pu inam pumpiu chohchavei a, mi jouse sungol pa hi kin adung avai kahin paile ding ahi. Hia chu koimacha lunghang po hitiuve, kahin bolchah got hi thilha pu ahi bouvin, nangho kabolchah got u, nangho kanuisat, nangho kachouna ding imacha umpoi. Hichun sopi u le naote ho, so lunghan nan le hih uvin, nangho phin nan le nangho ikhat ma kila imacha umpon, ahivanga inam pumpi le houbung sung lhempau Pathen keima kahi hung kitipa hi, tunia hi ama hi eibou hi i target u chu o. Tunin vetang u, hichepa tahsan le hichepa houho loi in ama approve dan u hi, thil apon angol bol dan u hi vetang u. Hitia hi sei chu, atahsan ho loi hin. Lhagao Theng kahin solpeh diu, nangho dia lungmonsah Lhagao Theng kahin solpeh ding nahiuve. Napuihui diu, naveng diu le nalhamon diuva kahin solpeh ding ahi, tia ana kitem chu keima kahin. Kana kitep kasuhbulhit nam mite nahitah jeh un, kipah un, mi hampha, nam vangpha nahiuve. Kingol dan u ahet chu, hiche thilha pu hi. Ajeh chu ama hi thilha ngol ahivanga thilha ching hi chu. Vangam a umpa, thil jouse hepa, Pathen joh ana kivop khompa ahi a chu na. Pathen thu Bible abul a leh geiya hechen pa ahi a chu, adei dia hung lhep u chu. Bible a quotation tamkhat ahin lahdoh a. Hiche chu ama toh kimehbeh a hiche mite hung lhep hi chu. Bible a chu Jesu in nangho ding Lhagao Theng lungmonsah kahin sol e. Ama chu hung tengle hetna, chihna, lamdih thutah a napui diu ahi, ati chu. Ahivanga hiche Lhagao Theng chun keima kahi tin avel le hung kiphong inte tia Pathen thun asei khah lou chu. Ahivang hiche laitah, aki laitah, na, hethem lou a, Pathen thu nahsah lou, Bible khel lama, keima kahung tai, keima chi tange ti tahsan thei ho bep, leitol a tou ho loi hi thilha pun aki amat doh chan a alhep lhah a, Lhagao Theng hung dia kisei pen chu, keima kahi, ahung kiti chu. Khat ho loi, Amen, hepa, hepa, loupi tave ti kit uva. Thilha pu hi asuh thanop cheh cheh u hi chu. Gimnei dan chu na. Gimnei mong mong hi. Sopite ho, Bible in, keima kahi, Lhagao Theng avel a hung kiphon ding keima kahi, tina ding thu umlou. Ahivang hiche thilha pun hiche laitah chu amat a. Hitia hi leitol ho hi a lungvai banga pai le chu. Khatvei le Jesu kahi akitisah, khatvei le Lhagao keima kahi akitisah kit. Jat jat na hitia hi leitol a tou ho ngol bol chu. Lungkham hih tau. Hiche pa hin hiti chan hin ngol bol u ahitan, tunia kin ama hi tol toh kan lhohbeh a, kan paicha vei ding. O, hia chun lunghang hih tau, na o, lunghan na ding umlou hi. Na thilha pu hi abul a pat a, aleh chang ngei kahin sei ngai, kan suhjum dil ding, mun kahin ot lou ding ahi. O, hia chun sopite ho, nangho nakichol uvin lang, na mihinau chu jedoh hih uvin lang, mipha nahi soh kei u hin. Thilha pu in migilou tah a hinkho namansah got na pau chu sel ham ham uvin lang, o, ama lhep lhah nung gu hih tau. Kin hiche pa hi kan molchah ding. Lai a bana sei hi ve kit tau. Kami Israel tahsa a kanam deilhen ten akisan thei lou diu kahet jeh a, nangho nam mite lhagao a kacha le kanam deilhen a dia kana kilhen nahi tauve. Amaho chunga chu ding phat theina chu tun nangho chunga achu tai ati chu. Kaden, ei hetchil dan u hi na. Hiche hung phon laitah chu inampi economical crisis, financial struggle ihiu chu. Ban tah le politically divided ihiu chu. Aban tah le politically a separation ithoh laitah u chu. Mihon einam bol u, einingsuh u, eitha u, uicha dalai dal u, vohcha dalai dal u, na. Ipi ham khat sachan kisahna eisah, isei jongle da um chu sopite ho. Hiche pa chun hiche laitah chu hiche hung sei a. Ajeh chu ingaichat u chu, kihat hen lang, kiloupi hen lang, miho sang kibol thei le iti laitah u chu. Hiche laitah chu Pathen hi, a Pathen hina tahsan jing lou, genthei pet hen lang, hahsat pet hen lang, Pathen a kingai ji helou. Thil kidang bou ve a Pathen hol gu lele ho lungthim ahung lhep lhah a, hiche thilha pu hin, keima nanam lhen dei uva kahung lhen nahi tauve, ahung kiti chu nom asah dan u chu na. Amen, hepa, hepa ti jeng u. Ahivang hiche thilha pu hin eingol bol dan dan u, inam pumpi u apaichat vei dan. Hiche pa a kona hi inam pumpi u hi vutvai kisuh dih dih ding le kigouvam pei ding hi dan u. Nam sigop pei ding hi dan u. Kichen tah tunia hi itahlang diu hi. Hiche mi jou pa, mi nam bol pa, mi ngailu beh dan a hung a, keima kahi, katai, keima hung tai, keima kache tai tia, jou thubuh hung pan a ilah uva hung kilang lang jing pa hi tunia hi adeh bu tah iphu, ikhat bu uva iphondoh uva ibeh phui lap diu hi o. Hia chu sopite ho, nangho tou thim uvin lang, nangho lunghang hih uvin lang. Hiche thilha pu hi ibeh phui lap lap ding u. Anung ama ichutcha ve ding u, tol toh ilhoh beh ding u. Hiche mi jou pa hi nasatah ibolchah diu hi. Ahile, chulai a hi, hiche thilha pu tahsan ho khat in, hitia hi, ahithei dan dan a, ama atahsan hi ahin prove got kit chu. Seinom lou sasa hin sei kit tange. Robert khu Pathen in atahsa le alhagao asuh khen a, na, aman kah a dinga Robert hina chu 100% a thi tai. Sim jong sim ngam lou chu. Masa CRT Trinity kahilchet nia Robert, Jesu Christa panmuna Robert hi sacrificial lamb tabanga dinga kijong lele dinga apansah e kati chu na. Hiche pa hin laimun a ahin phondoh chet chu. Robert atahsa le alhagao chu akhen a 100% a thi ta ahile, Robert chu 100% a mithi, Bible in mithi chu imacha hepoi ti kit le, Bible thu toh kikal kit dinga ama chu thu he dan a 100% a thi a revelation chang kit a sei chu. Achuti le, hiche divine shape a chu Christa panmuna apan nan pa chu hiche in aphondoh chu, hiche thilangol khat ho pa hi. Ingaito ahile na. Atahsan hi ipi ham jong kihet hih ve ta. Asei hi ipi ham jong kihet hih ve ta. Lhagao le tahsa kikhen ti jong khu he hih ve ta. 100% a God revelation hung lut ti jong he hih ve ta. Hitia hi thil apun alhepchat ve hi chu. Sopite ho, ilung ngaichat chat uva na, eilhep dan u hi kichensah ana mu diu chu, hiche thil apu hi. Mi jummo, mi gilou, mi engse, na, in mu diu hi. Chulai hi asei kit chu ve ta. Tu phat na hi themgao phat hitalou hi. Parchi le Moite chu themgao hilou, kithemgao sah ahilou na hung mo penpen lhon hi, ati kit chu. Tua hi Pathen lhagao tahtah ahung phat na, Pastor le Reverend ho adem a pang kit na hita, gamtin a seisuh khu sim tau. Mi jat jong um, kidah jong um, lungset jong um na. Lai thil khat kidang tah khat seidoh chu, Parchi le Moite chu 2010, 9, 10, 11 kiti ho lah a chu igamsung hi phulip banga cholip hon chu. Len a neo kithai jeng chu na, mi phabep khat in nahsah nei lou, ei jong ni kithai kha peh chu. Kitahsan nan nan chu, hiche nikhoa mi, nangho ding dan thu som kahin pohpeh tai, Pathen a kona tia songpi a itundoh uva, loupi tah a itun uva. Chunia mipi kikhomdoh a chu maimai hilou chu, anukhah lang ho jong bu neh di chang talou, bu kakhut a kipang nalai chu na. Itobang tah chu themgao le mo nunga ni kisangol le na. Ai, ngaito tang mo, na Pathen uvin, dan thu som ihin pohpeh tai tia, Bible toh kikal kal a inam pumpiu hi themgao lhema pui mathah ding lamkai hi, hitia hi Pathen in, hitia hi Satan in amanchah hung dimset chu lamkai. Lungdon umtah chu me. Tua jong hiche lai kilhem lho mama hi chu leitol a tou ho hi. Lungdon um dan. Ahile chulai a hi Parchi le Moite ministry themgao chu false ministry hi a themgao lhem hi hon ahile. Iti dan a chulai a Kukite dinga dan som hung kiphutdoh songpi ho tu chinga ilim bolbol nalai ham kati chu. Akilim ngol gam hiu tam sopite ho. Lamkai ho jong hi khahdoh theilou ham. Veijat themgao lhem hi kilhepsah got u ham. Tua hi themgao lhem sanga khoh jo thilha pu tah ba ong chu. Ajeh chu themgao lhem in nomtah jo ei phat a chu tua hi thilha tahtah ahin man kit chu. Satan in athilbol theina ahin manchah kit a. Mu theilou. Koubru nati u, Shiva nati u, Hindu te philosophy ahin manchah kit a. Nalhep ngol kit u chu. Hiche lai a kilhem ho mama hi nahiu chu. Hiche lai a lamkai ho mama hi nahi kit chu me. Hiche lai leitol a lamkai ho hi. Ai mipi khu helou ho hi nangho lim a vet uva. Hepa, hepa ti uva hiche thilha pu hi amo tahsan san kit u chu me. Lungdon i um dan u. Nam phatthei chang ding chi vang hilou chu sopite ho. Hiti pi a hi Pathen thu kichepna iman u na. Ngaito mong mong tong vo, lungdon imu chu me. Hitia hi mi hi bang political, economic, development a lamkai ching ding kichu lai ta. Eiho themgao lhem thilha thu pua kingol. Thilha thu pua ngol thei lamkai kidimset nalai. Tunia hi kikhel lou uva ahile sopite ho. Hitobang lamkai ho noiya political lolhinna, na, dialogue lolhinna ho nei ding nam mite vang kihilou ding ahi ti hi Pakai mina kaseidoh nom ahi e. Hijeh chun tunin na thilha pu uvin, nalhep nau le nangol bol nau hi kahin phondoh got in, nangho mimal a koimacha aching amol um koima kasei nom pon, thilha pu in eisuh ngol jeh a chu kasei got in, hiche thilha pu hi tunia kin kahin ngol bol ding ahi. Hoitah in ve utin, personal tah in koiman kilah poi te ti kaseidoh nom ahi e. Hijeh chun tunia amaho logical argument a a Pathen u proof dan pau hi Hindu hon Hanuman Pathen ahi atiu toh kibang chan hi chu. Vetsahna, Ramayana, Mahabharata, Puranas kitia chu Hanuman hi hui Pathen, vaihu incarnation ahi tiu chu. Chule Shiva Puranas a chun Shiva incarnation ahi ti kit u. Anom nom pan hita chu sei. Aban le Vaishnava dungjui a chu ama hi Vaihu chapa ahi mong mong ahi ti kit u. Adei dei kisei u chu. Chuchu Hanuman Pathen ahi tiu na. Abul abal umlou hi chu. Chubanga chu chuho loi logical argument dungjuia leitol a pa chu Pathen ahi mong ta proof nau chu veto. Thilha pun Bible neo khat ahin kona. Bible in ahin seilou beh ding khat. Keima kahi. Keima chu kahi ahung kitia. Amen atiu ahi chu Pathen ahi tiu chu. Lungdon i umdan u. Hitobang tahsan ho noiya hi inam pumpiu kikah hi chu. Sopite ho, iman thah diu chu me. Iman thah diu ahi. Hiche hi ipeilhah lou uva ahile iman thah diu ahi. Ti hi tunia Pakai mina kaseidoh nom ahi. Hia chu lhagao mei tihkhom ti kit ve to. Asei in sei, apeng peng kit ve to. Lhagao mei tihkhom kiti hi iti lai Church Father, Eusebius holoi, Clement of Rome holoi, Ignatius kiti holoi in ana sei khah uvam? Hoilai Church Father in lhagao mei tihkhomna revival church in apoimo sei khah ham? Lhagao mei tihkhom kiti hi. Ahile Reformer holoi, John Huss kiti holoi, na, Martin Luther kiti holoi, hoilai ham? Charles Spurgeon holoi, itia lhagao mei tihkhom sei khah u ham? Ahile tun ve kit tang vo. The Great Awakening a dinga Billy Graham holoi, koi khon Pathen thusei minthang tamtah um holoi, iti laiya hiche hi asei khah u ham? Hoilai pat a kilah doh u ham? Bible a la mu ding um pon. Bible a hitobang argument sema, hitobang doctrine base a, lhagao mei tih taute, hung uvin, leitol a tou hite tina la akimu pon. Hoilai ham? Seijui ten hoilai lhagao mei tihkhom u kimu ham? Bible a khel lama nahou pau, hia chu Bible khel lama nahou pau, Hindu te lhemna pa chun hitia hin ana lhem u chu. Hiche hiche a pat a hung kon hi bou chu me. Rig Vedas, Mandala 1, hymn number 1, verse 1 a chu, I love Agni ati chu. Hipi, hiche ipi sei ham? Agni kiti Hindu te pao a lhagao mei Pathen seina hi chu. Hia chu lhagao mei Pathen chu kavahchoi e ti hi chu hiche khu. Aban khu simsuh leu chun na, houna ati nalai. Aban tah le, tamtah um hi. Hiche a kona chu, hiche Hindu te lhemna pa chu nalhep jeh uva chu lhagao mei tihkhom leitol a nabol u chu. Ipi a leitol a jong toukhom hi nahin poimo sah ham? Chu vetang, hiche a lim khu vetang. Leitol a toukhom ho lim hi chu. Hindu ho, Rig Vedas tahsan ho. Na. Hia chu mantok asah uva, leitol a tou uva, Rig Vedas asim uva, hiche Diabol lekhabu asim uva, kilhemon diu. Chutobang a chu nangho jong, mantok noiya nakhel pha Satan pan natousah uva, hiche thilha pu noiya chu, hepa, hepa natisah u. Hitia hi ikilhep ngol u chu sopite ho. Lungdon umtah ihiu ahi. Tunia hi kasei bangin, nathilha pu hi ajouna le amilhep ngolna pa hi kichen tah a iphondoh ding u ahi. Ahinlah eiho mihem ihiuvin, ngaitona nei ihiuvin, Pathen in kingaito dinga lunggel phat pha eipeh u ahi. Lunghanna jong se gu po hitiuvin, kam ngailou tho gu po hitiuvin, imihem hinau kiven tup hitiuvin, tahsan thu kisei hih in, hiche tahsan thu a hi koimacha kigot lou, thilha mingol, mi hung lhem pa hi kiphongdoh gu joh ahibou e ti kaseidoh nom ahi. ATM channel a Bible thu kisei jingin, chule GMFDI CRT Revelation thilha thuphon hi Pathen thu a kona single sentence jong mu ding umlou dan ana kisei jing tan. Ka video GMFDI thudol mo banga apat apat kahin sei u le tuchan kahin sei u gangaisuh kei uvin. GMFDI thilha houna hi avel vel a kasei jing ahi. Tua jong kahin sei kit nalai ding ahi. Ajeh chu nathilha houna ngah tah uva kisei ding ahi chi. Tun ve tao. Hia chu ATM channel a hi Bible a kona umlou chu kihilna hithei lou ahi ti hi kisei jing ahi. Hia chu Bible a umlou tahsan kiti chu thingbong thingbai toh kisuto lele jongle akhohna umlou hel, ajeh chu abul le bal bei ahi ti hi kihasei ahi. Hia chu hiche principle hi mangcha tunia hi thilha ho loi sese hi atahsan u hi thingbong thingbai chung le noiya kahin leto lele ding. Ahivanga achaina a logical argument chu thilha ho ahiuve ti kahin proof thotho ding. Ajeh chu Bible a tahsan nau kimu talou chu. Bible a umlou chu idei dei toh suhto ding jeng chu na, asetna umlou chu me. Namat them uva, hiche logical argument chu kahin manchah ding. Hiche ho loi sese hi thilha ho ahi mong mong uvin, chuteng tahle athilha pau hi toltoh in ilho be diu ahi. PK movie navet khah uva. Na, mi jousen ivet diu chu. Aamir Khan movie hi Bollywood a dinga nom loi hi chu. Chi veleu chun, chi PK movie a hi, alien tabang khat in leiset a Sakhu jouse lah a buina tu dan thu khat kimu hi chu na. Achaina a athil mansah pen chu hiche laiya Tapasvi Maharaj kitipa in alah a, akichu hon ahile, hichea chu tahsan na sakhu thudol jat jat na kiquestion tuna hung um a. Achai chaina hiche thempupa Maharaj in Amir Khan koma chu, keihon ka Pathen kichintup nauving nang kikum hi ati chu na. Ahile Amir Khan adonbut chu, Pathen in nang nachintup got ham, nang jong in Pathen nachintup got ham tia adonbut le thipchet chu na. Hiche lai scene chu ihet soh kei ding. Hiche tobanga chu tunia hi leitol a thilou ho loi jong hi, amaho hi a Pathen chintup te joh ahiuvin, a Pathen in amaho achintup lou hilou hi. Hichu tunia imudoh diu hi. Leitol a aloupi nau khu, amaho umkhom jeh uva athilhou pau khu loupi ahi. Athilhou pau jeh a khu leitol mi khu loupi hilou ahi. O, hichu kichen tah tunia imudoh diu hi. Ipi jeh a chu kasei ham, ihin mu diu hi. Ol ol a ivet diu hi. Hia chu tuni hiche holoi sese a movement u hi the staking cult movement kahin ti. Hiche holoi atahsan chu eijoh in venbit ngai Pathen khat ahou. Chuteng tahle ahou ho sanga ngol jo Pathen khat ahou. Chuteng tahle amaho sanga jummo jo Pathen khat ahou. Chuteng tahle amaho sanga akhoh akhoh agit agilou khat Pathen ahou. Chuteng tahle kol Pathen ho sanga sumlu jo Pathen khat ahou. Chuteng tahle thilha suhpung ji, thilha suhtam ji bou hi Pathen khat ahou. Thil dang bol theilou. Chuteng tahle hiche tobang cult movement holoi hi kei bou in kasei pon, kei sanga Kimneithem Touthang ti isopinu hin ana maseidoh joh chu. Eiho sunga dinga cult nasapen ahitai chu holoi vang hi ati. Kin kasei masanga nasei ta chu na. Hia chu, hiche holoi cult movement ahin, leitol a thilhou ho themgao ho sanga themgao jo ahi ama hi. Hia chu tunia hiche thilha pu hi imacha hilou dan, tahsan thei hilou dan, mi ngol ahi dan, mi jummo ahi dan, mi khoh ahi dan, eijoh in chintup tup ngai, sumdu, thilha suhtam ji bou hi Pathen ahi dan, gimnei tah a kahin sosal ding, Pathen in eipanpiu hen ti chu kataona hi ahi. Keima kihoithosahna, keima kiletsahna, keima kichapousahna um le Pakaiyin eingaidam hen. Ahinla tuni kanatohna le kathilbol hi Pathen in thilhoupa, hiche thilha ngolpa, inam pumpi le houbung sung suchavei pa hi eisuhmolphousah tahen ti chu kataona ahi. Ani chal hitiuve. Question number 1 na hiche dong hitiuvin. Eiho hi Pathen chung chingtup te ihi ding u ham, ahilouleh Pathen jong eiho eichingtup ding u ham? Hiche kidong le Bible hitin asei jin ahi. Psalm 121 chang 5 chang 8. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najit a ding nalem a pang ahi. Pakai in thil jouse nadaldoh intin, jan teng lhavah in nasal ponte. Tua pat atonsot geiyin Pakai jong navaikon navailhun naching jing hen. Nale. Pathen hi eiho jouse chingpa ahi ti kichen tah a Pathen thun eimusah u ahin. Ahinla tuni thilhou holoi Pathen vang hi amaho jong in a Pathen u achintup joh u ahi ti imu diu ahi. Hia chu disclaimer kabol masa nom in, disclaimer a chu ipi kasei nom ham? Amasapen a tunia hi nathilhou pau kadou ahi bouvin, mimal tah in sopi le nao leitol a tou ho hi koimacha kadouna umpouvin ahi. Ahinla thilha tahsan khat nahi tah jeh uvin, hiche thilha umchan chu nahin thokhah uva ahile, thilha pun ama kiselna dinga nangho namanchah u ahi. Hia chu tunia hi kin chulai muna katup le ka target hi nathilha pu, nalhem chavei pau chu ahin, nangho imacha naki target u hilou ahi. Hia chun lunghang ji hih uvin, lunghang hih uvin, kam ngailou kitem uvin, Pathen tahsan ho umchan ding ahipoi. Ahimhim a natahsan u khu Pathen ahi nati uva, lhagao oja te, lhagao theng toh kihou te, leitol a Pathen toh toukhom te nakitiu hilou ham? Midang sang sanga Pathen oja te nakitiu hilou ham? Ipi jeh a lunghan, lungchom, jummo, jamo, kam ngaimo kiti ho hi comment lah dunga nabol bol u ham? Hia chu disclaimer kabol ahi. Kiveng uvin nangho. Thilha pun kiselna a, ama migilou pa imuna diu jouse nangho migilou a nakimusah u. Ama mi phamo a imuna diu jouse nangho mi phamo a nakimusah u. Ama mi jummo ahina jouse nangho mi jummo a nakimusah u. Thilha pun hitia chu nalhep u chu me. Nangho mi ngailung them, mi pha, jindot them, jalhei them, mi kithopi hat nahiu bou chu me. Ipi jeh a hibanga hi migilou hen hon dinga Satan pan kiselna naman u ham? Na Satan pa hu kitom ji hi chu thutah kisei teng le. Hia chu ama lim a kisel thei ding a chu nangho hi migilou a nahin manchah u chu. Namu uva. Hia chun kasopite ho, kiveng uvin nangho. O, Nakiven ngai e, Diabol chu mun ot hih uvin ati nahet lou. Ipi jeh a nanghon mun na ot ot u ham? Hia chu, chuchu disclaimer a kabol nom masat ahin. Pathen, nangho Pathen hou hi, na Pathen u nachin tup mai pon. Nangho jong na Pathen nachin tup mai. Hiche imu diu ahi, nakamchang u hi imu diu ahi. Oh, uingol nahet soh kei diu chu na. Uingol khu veleu chun, lamsuh, lamphei a che jouse, angoh hap hap. Khatvei le mi apeh kha, khatvei le mi asuhnat, khatvei le mi ajamsah. In anga jongle, apute dinga thilpha hin choi, thupha hin pu jouse ahap. Na, kihethei lou ta chu. Hichu uingol hin nan chu. Hiche banga chu, nathilha pu hi uingol tabang ahi. Nalhempau hi uingol tabang ahi. Ipi atahsan a, ipi ahetna, ipi um jong umlou. Mi hi sohchavei ding, mi hi lhepmang ding ti bou hi ama tup ahi. Hia chu, ama thu kisei ahile, nangho in, lunghanna nahin lah u, kamngai lou nahin tho, mi nahin gaosap u, mi insung thu pou nahin sei u, mi kikah thu pou nahin sei u. Hiche ho chu uingol tabanga Satan pan namanchah nau ahi. Chutabanga chu nom nom lou ahile, tunin thu kisei hi lunglen tah in ngai uvin lang, nalungkot hong uvin lang, nathilha pu joh hi akibol nahi ve uvin ti kahin seidoh nom. Oh. Ahi chu thilha pu uvin na uingol tabanga namanchah nau hi ve tau, nalai u nalou ham, nathang u tang tom lou ham kati. Pathen Lhagao Theng thuphon dem ngam, genthei tah a nathi ding ahi. Mihem kam hilou chu chu hi. Luhsun um e nang hi ba, lungdon um tah nahi, nathusei jong kingaida ahi. Na, ga nui kit ji. Rational thinking umlou chu. Decency umlou chu. Civic sense umlou chu. Morality kiti umlou chu. Ahi chu nahoupau chu chi neilou chu hichu. Chi ho neilou Pathen chu hichu. Thilha pu hi bou chu. Mi ngailu da, mi ngailu hilou. Mi ngailu be dan a mi um lhem ji pa chu. Chi ve kit le vo. Vo jong ku, ati kit na, nakam a kivah nahi chu. Chubanga ching kisa nahi le, adih poi nati le, lhagao mangthai ding ngailu nahi le, chi in lang, gakhol chin lang, adih chu gaseipeh. As. Na Pathen u, nahou, natahsan u, Pathen thu a mu ding umpoi, atia kisei jing kalval a photchetna ipi hi nahol beu ham kati chu. Na. Ahi chu thilha pun uingol tabanga mi hap meimei dan a napansah jeh uva chu nahet thei lou chu. Mi hi namo hap, namo hap jing u. Koima cha jong nadih ve, nadih pouve, ti kit hih inge, tia jong chingthei tah dan a hung kisei kisa. Ahivanga, ahinla Pathen chubanga kahe nati le, mi nachuti dem. Pathen he mi pastor hijat min koiman imacha seilou ati chu. Uingol umna in kiti chu koima mo khulai len lou hi. Mi kiveng ahi. Na. Nangho thu kisei popo le, nakam ngailou dan u hi pastor tamtah nakichat jeh a koiman kam akeh lou hi. Hia chu mi thip hamham hi. Koiman nakichat jeh u ahipoi. Nahet them vang. Mi hi kiveng hi bou chu. Eima kin uingol kakichat lou hi. Chuteng tah le uiching jong kakicha poi. Noten tuna kasei nompi pa, kapeh nompi pa, a in neipu koma chu kalhun got thotho jeh a kasei tete. Hichu nakihet diu ahi. Hichu Pathen in eiveng uvin, chuteng tah le Pathen in eiumpi uvin, thilha suhset meimei thei kahipoi ti kakihet e. Oh, chu nahet diu ahi. Chulai pa hi ve to. Pathen thuphon tahsan lou sisi. Chivana nakichihsah kit u tai ong ta. Ta nui khu ve to. Chih kai lou be cho na. Hitia hi kium mo mo hi. Nalungthim jouse u hi civic sense jouse ladoh hita chu thilha pu hin. Thutah kiseina kiti phat phat nom chan na o, nakam ho hi ve to. Atamjo numei ngen nahi kit u. Bible in Proverb lekhabun thuchih la sei khun het lou ha. Numei phunsi toh chen kiti chu inchung homa gotwi va tabang ahi ti chu. As, hitabang numei ngen hi, nulun Chingkhulam nui a pat a hung kisep doh nahiu chu. Kam tam pen nahiu numei. Sopite ho, Bible numei chu numei ji phatah chu kon kimu jou ding ham. Chuteng tah le numei chu akam kisip han ati nalai chu na. Hia chu hoitah keicha tunia hi umdan het ngai hi. Hitabang ho hi miching nahi nau aphon lou hin thilha ho nahi momo ti kichen ta phon ahi. Hia chu nathilha pu uvin nasuh ngol u hih in. Hiche thilha pu a kona nakiven diuva tunia kati nom ahi. Ahile, isanga ngol jo Pathen khat hou ding hi nadat thei nau am? Na. Ipi ti nadonbut diu? Bible hi gasim masa hite, Rom bung 11 chang 33 na. Pathen chihna le hetna hou ji hi athuh lheh jinge. Avaihom athutan hetpah hoi ahipoi, chule alampi ho holdoh thei hoi jong ahipoi. Pathen chu chinga ching infinite God ahi ti kichen tah a Bible in asei. Nangho, chulai leitol a thilou ho Pathen vang hi hitilou beh ding. Angol a ngol hung hi ding hi. December 5 a pengpa hi chinglou beh hi o. December 5 a pengpa hi chinglou beh hi. Chulai pa hi vet tau, December 5 a peng tahsan pa hi. Ama hi December 5 a peng hou dihchet le tahsan dihchet hi chu. Adang ho hi Pathen hou dan a kigel uva, nadei dei nanop naning nasei u. Ama hi chu me December 5 a ka Pathen apeng in, ka Pathen peng hi thilha ahi ti kichen tah ahi chu. Chi vet tau. Khatvei tou hi even teni in gel mah da hon hen lang, Kobu pa le Lord Shiva he, ahen tom teni khu, lhadoh hon hen lang, atahsan ho chunga khun natoh sah le o. Chuteng le atah ahilou proof na ding. Kei vang sei ding kahet. Nuijat jong um ji chu thil sei ho isim jia le na. Chupa hi atahsan kihet di chu. Kobu Shiva kahou hi ti kihet di chu. Chule a director nu, leitol a nu Lamrose in ahen e ti jong het chu. Ahivanga amanu khun hoiya ahen ham jong he hih le ta. Hita chu thilha pu in nabol a nakichip ngol jing u chu sopite ho. Chu kaphon jouse na thilha pu in nangol bolnau namu chet na diu ngen chu. Ajeh chu miching Pathen nahou pouve ti kichen tah kimu ahi. Mingol tah Pathen khat nahou ahi ti kichen tah kimu ahi. O. Kobu Lord Shiva ahung e kihen kiti mong mong chu hilai Kobu Lord Shiva hung nakilah doh ahitai hi ham nei hom kalungdong mong mong a kathi ahitai kei hi. Kabuhse vei toh tulai. Ole. Nang tabang a Pathen Lhagao Theng taitom ho chun. Natuson uva, pap napoh jou ding hinam. Nahung pen hi apeng peng lou le cha ti kit ta. Cha Pathen pao sei ding hina, amaho ngan sei ve ta. Nanghon nagitlou nau so hih uvin, nathilha pu abol bol nom bol sang kei toh kitham nange. Nanghon gitlou hih uvin kati chu me. Nangho hi kasopi deitah, ka u kanao, kaloi kapai, nahiuve, mi ngailu them, jindot them, jalhei them, mi panpi hat nahiuve, nangho hitia hi pao thei chi nahipouve, thilha pun cover a naman uve bouve, thilha cover nakiso ta chu me. Na insunga ipi hung lhung ding ham, nakivet to, najahcha lou ham. Okay. Thilha pu hin bolsah o, ngah ute, nang vang gilou hih in, nang mipha nahi bouve o, sopi. Christa nathisan a nalhatdoh hih in, thilha pu tahsan meimei thei nahipoi. Laipi sei ka Pakai Jesu ban tahsan lou. Pathen Lhagao natoh iti ban nahet thei ding. Thilha ngol ho iti chu. Laiya Grace Vital kiti nu jong hi koi hitam tem na. Ajat jat khat ahung chim lou, ni ahung chim lou, comment hi 20, 30 lang abol tabang. Um goliu jing chu ajat jat asei jing e. Thilha ahi nati le, nami nasa, asanga sim thilha hou tah khu la ipi bol a nang WhatsApp, YouTube la, china bui nau chu. Thilha sang tamtah nahou tah jeh uva chu hou hih uvin kiti a. Na thilha hou nu, na thilha hou nau hin phutdoh nun asei sanga thupi jo le gil jo le. Nangho, nakihet chetna sang uva thilha nahou dan u gil jo hichan ki explain a. Hiche kalval a thilha houna a seipeh na ding ipi nahol got u ham. Tulai internet a sita, YouTube a sita, Facebook a sita, social media khang hita. Ijah lou jouse internet a kija thei soh kei ta. Nanghon jong internet naman u hilou. Niseh a pungkal tin a thilha houna video nalhadoh jing u khu la. Iti dan a hita hi, nahou pa hu ngol val in, nangho jong hi nasuh ngol u hita chu sopite ho. Nangho vang miching nahiu chu me. Christa nathisan thenga nalhatdoh. Pathen in alim le mei a nasem. Thilha cover dinga nasem u hilou chu me. Athumna chu kidong kit te koi koi ham o, Pathen ajum ajum mo hou ho chu. CRTO hung kit ding ahi. Ephesians bung 4 chang 29 gasim ite uve. Nakam uva thuse soh hih hen na. Ahin ajachan in lungset ahop theina dingin ngaichat dol tah a hou thu lama khantou theina ding thupha soh hen ti chu. Jum mo, pao ngei mo, tho hoi ven ti chu Pathen thu. Na, ahivang Pathen jummo khat nahou jeh uva chu nangho hi namo jummo doh u ta chu. Soi ve tang u, nakampau ho hi. Itobang in dem jongle chun namati eipoi, uichal, jongsan, ais, gimna hita chu. Laina, sim ngam ngam hilou chu. Amaho ngol banga i ngol a le sopite ho, mi ngol kihi kit jeng chu ahi. Hia chu a comment ho gasim jong hi mi tamtah in, hiche jong hi akitem mo tho hi, anei ti mai thei u chu. Ahivanga na, thil ho lo hi, upai umlou ta chu. Ajeh chu, amaho ngol hilou a, athil apu hi ngol val in, athil apu in thil ako val a man a, kiselna man pau jeh ahi, gimnei tah a kisei. Ei jong hi, amaho, ipi ham, amaho comment isim sim na hi, ikam jong ngaidoh u ji lou chu. Ahivang chu hoi sim to, kasim din adei lou ahile sim to tu chun. Akamchang ho hi na. Thil ajum mo ho chu, ajum mo mo mo. A moral jouse amansah u, a decency jouse amansah u, a melhoina jouse amansah u, a hamphatna jouse amansah u. Hichu keiho Pathen lhagao toh kihou kahiuve. Keiho Pathen oja kahiuve. Leitol a Pathen toh keiho tobang kihou koima leiset chunga umpoi ati kit. Kidang tah hi banga hi Satan pan akichep nau chu. Akihet thei mong mong lou chu me. Nu Chinkho, nang noiya, na mentorship noiya lhagao ga hung sohdoh chu hi. Tunin hoitah in kihet in. Mihem khat in ministry na loupi tah toh a, Pathen toh, Pathen kisan toh kihou thei thil liu a min na toh doh ahile. Anungjui ho hoitah hi pao thei ham? Vo Nu Chinkho, leitol themgao nu, hoitah in che ve in. Na lhagao chan chu study kithah bol in. Na lhagao chan adih lou jeh a, na anga hung pengdoh ho jong. Hitobang kamchang hi adeh a tho hi. Oh. Nangho na kamchang ahoilou laisia, na themgao nu le na houpau Pathen kasuh jum jing de ti hi na kihet diu ahi. Ti chu Pakai mina tunia hangsan tah kaseidoh nom e. Hitobang mi ho loi hi sopite ho, hithei mong mong lou chu, ipao i umdan ho hi na. Ai chu hung sim kit tau. Na, mi, ipi ham sensitive tah tah i um jeh uvin, choi ga simdoh da tan kating. Na mu le akichai eng. Choi ve tau. Ei sim ngam ngam jong hita lou chu. Na le, hitobang chu hiu chu. Hiche hi themgao lhemnu in atilkhou ho, niseh a, lhagao mei tiu te ta, ni 700 katao tauve ti ho kamchang chu. Na, nahet uva. Gimnei mong mong che. Ba sim chu kei tau. Ki screenshot milan kisim tau. Jachat jong um liu ta chu. Sensitive mi tamtah tah nom jeh uva chu. Thungai mo kaha sim doh nom loi tai. Hiche hi, athemgao nu vin atilkhou, athemgao nu anga kona, ni 700 jen katao tauve, lhagao theng toh kihou kahiuve ta hung seilin ho. Ahinla sopite ho, nangho hi Christa thisan a nalhatdoh, Jesu ngailut mi ho nahiuvin, hamhoi tho, kiletsah, jummo kiti ho hi, Diabol in nalhepnau ahibouvin, nangho a kon ahipoi, hichun tunin, Pathen thu a hung kile kit tauvin. Nachonsetna ho Pathen a hung suah ngaidam kithum in lang hung kile kit tauvin. Christan abanjit lhangin nangho nakou jing uve. Ipi jeh a tunia Calvary Cross thisan a Pakai in nalhatdoh nau hi thil hao toh nalheh got u ham? Pathen in anom pon ahi. Tunin kikhol phauvin, kikhol phauvin. Ole, athumna a Pathen gilou tah houte hi kit u chu mo ahi. Na. Pathen gilou tah hou hon itobanga thu sei ji ham na. Bible hi khatvei ga sim hiti ve. Deuteronomy bung 29 chang 19. Tunia hi keiman nangho douna a hettohsah a pang dinga van le lei kakou khom in. Hitia hi namasanga hinna le thina kakoi ahi. Phattheina le gaosapna kakoi ahi. Hia chun nangma hinna hi kilhen jingin. Nason nachilhah jong nahin ding u ahi. Pathen hi, Pathen pha ahi a chu, Pathen in thina ding jong akoi, ihinna diu jong akoi. Pathen pha ahi a chu, isi le phetnau imanchah uva, ama chu ngailutna aphachacha ikilhen diu adei. Hichu hi Pathen phatna toh dan. Tunia thilha pu hin, hunga, gilou tah hi chu, ahivanga thupha pha hung sei. Pu, ipi ham, ilamkai ho jong, amaho thanop nopna dinga ahung lhep a, na. Amaho deidei dinga, leng nahitai, lamkai nahitai, van gam a namin nakimu tai, ti ho pa ahung lhep uva. Amaho lungngai chat chat a lhep chu, ahivang gilou pen pa hi lam ahet lou chu. Pathen hi Pathen pha ahi a chu, eiho anga hi thilse jong eimusah u, apha jong eimusah u. Chuteni chu kilhen in ti chu Pathen in. Ahivanga thilha pu Pathen gilou pa hin aphachacha bou musah a, hiche apha jong chu aphatah tah hilou, achaina kokhuh a ahilutna dinga akoi chu. Chuchu chu tunia natoh dan ahi. Vetau. Cholo hi Pathen gilou ho loi kamchang ho chi vetau. Sonneo GMFDI thuphon khu ken jong katahsan. Akiphat lhemsah dan chu. Thilha jong tahsan lou kahi ati chu ama hin. Ahinla, nathusei ho hi hoitah kangai le, nakichihsah. Kei vanga, nang evangelist thum la navun lip ma chi so ding. Aphan hi nang tobang evangelist ho hi kithat jongle, pap siki jong umlou ding ati chu. Thilha ho lou hitai thu sei ding ham sopi te ho. Katahsan lou vang ati chu. Thilha houpu, thilha houlou hitai thu asei nam kati chu. Hiche chu, leitol a ni 700 jen katao tai, Pathen toh kakihou tai tia themgaonu a kona hung seilin ho, chate kamchang chu ahi. Nangho kam ngailou a jeh a hi, na themgaonu le na Pathen pau kasuhjum, kasuhjum jing ding. Pakai mina kasusal, kasusal jing ding ti kaseidoh nom e. Chuteng le vetou. Tahsan thudol meimei a hitobang kamchang tho thei ho loi hi. Ipi nam ihiu ham ti aphondoh chu. Chung hi vekit tau. Lai nahin sot sot ni, nadam sot sot ning kisei o ti chu. Hoitam vetou. Ipi nam ihiu ham, itobang nam ihiu aphondoh chu. Pathen koulhate kahi itiuva, Pathen laltouna leitol a jongte kahiuve itiuva, vetou a ikamchang u hi. Vangphatna kamchi ilhun lou chu. Mi ngailut thei, mi ja thei. Na, ipi ham society hoi le society pha ihilou dan. Moral sense neilou society hi ti kichen tah a, hiche leitol a tou hon aphondoh chu. Atheng tah in kisei le, leitol a tou ho chacha hi chu. Tunia nampi angsunga kam ngaimo, kam hoilou, politically a divided policy bol ho hi. Satan natohna hi. Ajeh chu Satan hou eijeh uva chu, thilha hou eijeh uva chu, thilha chu divide and rule policy bol pa hi chu la. Kuki min propaganda an mana hung hi chu. Ahile amaho thusei ngailou chu in gap thidoh in, kivui mang in, na mun mang kei in, ti ho, akamchang u chu. Hiche, ahitia chu Satan pan kangailu e ti dan a hung lhep uva amaho kamchang ho jeh tahtah hi. Ithiu jong itul thi dan u midang toh kibang lou chu. Minu mipa ten frontline a tou ho dinga achateu, ahilou le galsat ho ding, ahilou le inam nam natong ho dinga Pakai kachapa kachanu in tam mitlhi lunga tao. Ahivang ihung thi phat leu. Sachan kisat sanga gimnei joi bol u. Tolhanga ilung u kai. Chu hi Pathen umpi mi ham. Jingkah nilhah a taopi chate ho thi ding dan ham hiche. Hiche ho tobang kamchang jeh hi chu sopite ho. Pathen gaosap ichung uva lhun nau. Hiti ithilha houna ho jeh hi chu. Pakai jong kadan thu aman thah sangin, van le lei man abai joi ati laiya, songpi a dan thu lhem som itahdoh jeh uva, ichan gei nampiu gaosap lhung ham. Hitobang gaosapna in lhut, makaitu ho, mipi pui lamvai ho hin, akhang akhanga, a insunga lhagao a lungmonna mu lou ding. Thuthah hung lut jouse Pathen dan a het ding u, thil kidang hung lut jouse sakhu thah dan a mu ding u, themgao hung lut jouse Pathen dan a mu ding u, thilha hung lut jouse Pathen dan a mu ding u. Hitia chu alamkaina ho hi, laltouna dan a kigel uva, hierarchy, position dan a ngaito uva, asulha theilou ding, akailha theilou ding, umdan a kigel ding u. Chusanga chu alungmonna diu, Ahab lengpa in themgao lhem tamtah kikhoh khom a, ama ngainom nom aseisah banga, themgao thilha tamtah Pathen dan a hung ho chu, ama jah nom nom, ama ngainom nom dan a akigaosah sah jeng ding. Hitia chu nampi apuipui jeng ding. Mingol ho sesen ama chu ilengpau hi ati ti kit jeng. Ngaito tau. Sopite ho, hitobang nam mite chu ithiu jongle thi vangpha kithi ngailou ahi. Chuchu hi tulai tah ito hi. View le like holna dingin mi dem le Pathen dem content bol ji pou te. ATM channel hin like le subscribe kahol lou dan. Ajou le nan mu chin niu kan sei chin sat di. Kol Pathen sanga sumdu Pathen ahou dan u kichen tah a kilang ne CRT hoi. Kol Pathen sanga sumdu Pathen ahou. Kol ho chun ipi ham khat abol sih le cheng khat cheng ni. Hi jeng chu cheng khat cheng ni, cheng khat cheng ni. Crore crore a kidong no hing na. Chuchu chu milim Pathen ho ho um dan chu. Tunin ve tau, Bible a hitai sei chu. Malaki bung 3 chang 11. Alamkai a pang hon neh gu muna ding thu atan uvin, athempu a pang hon sum lona na tong un, athemgao a pang hon sum muna ding gao thu sei un, ahivang Pakai kingai bangin thu sei un. Eiho lah Pakai cheng jing hilou ham, imacha thilsen eipha pouvin te. Chuchu chu la tulai kilhep nau. I gamsunga thilse ja athup thup ma lhung. Chonsetna athup thup ma lhung. Thilha thu hi athup thup ma lhung. Eima Pathen eiumpi uve. Leitol a ni 700 tao jeh uvin Pathen eiumpi uve. Kiti, kiti. Chule themgao kei poi ti chu, hiche CRT director nu khun. Themgao lou chu hoiya Pathen kiphong ham akoma. Bible in, keiman kathemgao ho henga thuguh ki-im kaphong e ti chu la. Kukite chu Pathen thuguh thuki-im ahung phong e nati u lou. Themgao lou chun hoilai a Pathen nakou lha ham na leitol a. Sopite ho. Imchan kisah u Pathen thu i kichepna lheh u chu. Pathen hi song le thing banga ima helou dan a ibol got u chu. Hichu nangho bol ahipoi. Thilha pun nabolsah u. Nahon nakihet doh lou hi. Thilha pun Bible thu nahet talou jeh uva chu, Bible khel lama jong thilha thusei dih, Satan thusei dih, nati thei bep tah jeh uva chu thilha pun nadei dia nakai uva, Pathen thu a kiven dan nahet lou jeh uva. Tua hi, He Pa, He Pa, keima kahung tai tile, amen, keima kache tai tile, angai hih e natiu. Hitia chu na um u hi chu. Chi ve to, kol Pathen sumdu sanga, Pathen sumdu khat ahou chu, chi ve to. Cheng 1, cheng 2 mana taona, cheng 5 mana taona, kiti hoi hoi a hung ging pan ha. Masang lai Pathen thu sei hon hitobang thu nasei kha lou. Masang lai itahsan hung kipat til a jong hitobang thu kija kha lou. Leitol a hung kija pan hi chu. Cheng 2 mana kahin taopi, cheng 5 mana, cheng 50 mana kahin taopi a, kahin dalha ahitai kiti ho chu. Na. Nopna chup mana kaka dia nai tai. Nalo lhom jeh a mi nahi ti dem dem ahi tiu chu. Chi ve to sim to. Ai, sum, lai, na neh gu, na sum neh gu ho kiphun phun jeh a, na lunghang a nahin dem. Ai, sim to, bon a sim, sim ngam lou chu. Chung la ve to. Ken ba jong ipi thu ham phatchompi them katin, kangai le sum holna din nahet lou jeh a chin ahung ti kit na. Doukhulen, Haokip. Ai, Haokip ho mama hi. Mi demna them kei numei hile. Chinu thusei kasim jeh a kanuijat ji Gracie Lingsi. Numei ngan hiu chu sopite o, majority numei hiu chu. Numei hi mi ching ham kati le na, mi nam, mi gamdang ho ahi. Thip khen khen a, mong khen khen a, thuchih ahung ham doh le, thuchih ngan sei doh. Min numei nam ngan anei ham kati le, eiho api thilha hou ding kichu ve to. Ais, lungdon um lheh chu me. Koi ham sum hol veu te o. ATM channel in sum kahol ham, leitol in sum hol ham. ATM channel a hi 15 August 2019 kum a ka first video kahin upload hi. Sabbath School panel kabolna. Ahile, tuchan hin kum gup ahung lhing gu tan, $1 jong kalo nai pon hi YouTube a pat hin. Like le subscribe hol jong kahi pon, nin like peh ulang, nin share peh ulang ti jong koima kasei pon. Amasa ka video a, na opinion u hetna dinga, 500 like ahung um a le kan sei kit e kati mai mai e chun mi phalhem tamtah nin got kit uvin. Lungdon um tah ahi uve. Na, tua jong chi video hi 700 in nan like uva le kan sei kit e chu. Ahivang ka sum muna di lou pi chu cheng khat jong mu hih ve tang. Ka minthanna ding um lou. ATM channel a hi ka minthanna di jao lou chu. Ka thusei ka lasah hoi ken jong ka het chu me. Ahi chu Pathen thu hi i nampiu hi hitabang thu i kihil lou uva hi i chih lou diu ka het ta chu. Pastor ho la thu ngai ngai sei ta, mi nui nui thei sei ta na. Koima Pathen thutah chal um talou chu. Hia chu imalou a na gel pen u in thutah kahin sei diu chu, ani ngai tau. I gamsung u i chi na ngai uva le, Pathen Lhagao Theng a revival le transformation nasatah hung um di chu. Pathen mina kasei. Thu ngai ngai. Amen, amen, hallelujah tia hi i gamsung u kisem pha talou di. Thu chu adih le adih lou pa hetkhatna, kha hen lang lhum jong le, te soh kei a, tunia hi adih chah pa kikol kha a, kichensatna kimuchilna pa hi tunia thutah kiji kingaicha hi. Pathen houte hiuva le ijah da lou diu ahi. Hia chu, tua ATM channel a thilha ho thu kasei hi a support tamtah nom u chu. Ahivanga kasei ding dol tah Babylon, Babylon thu lem tamtah kahin sei teng le, eidou ding ahi kit diu chu. Ahi chu i gamsung hi thutah henai koi, henai lou majority kihi chu. Na, hijongle ATM channel freelance ministry he hiti bin. Thil jouse hi broad opinion mindset a thu sei kihi in. Hichun koima chan conservative tah thu la lou ding kati min. Thu kisei la kisadoh jouse hi. Ipi ham. Open mind a ilah suh kei diu ti katep nom ahi e. Chuchu e, cheng 1 dollar jong kimu nai poi. Hichun sum hol in nei ngaito hih uvin lang, like, subscribe hol mai mai hiche channel hi ngoh ngoh hih uvin, na ngoh khel diu ahi. Ahile, kapa hi ECA pastor chu na. A pension kona lo tam pen ahin san chu, 27,000 ahung hi chu, chu kum ni ham khat bou chu. Gari jong anei lou, von jong kichoh jou lou. A pension a coat jong kichoh jou lou, kin kakhuipi. Na. Lai ECA houbung senior pastor khat hina jal a jong, ahoubung in. Amaho hi, kipapina jal in scooter khat beh, scooty khat beh jongle chohpeh ute ti jong umlou. Gobet na pension ahi. Lhailen in jong tuchan a neilou ahi. Ahile kum ni sunga kapan alodoh jeh chu ijat ham. 27,000 into 12 month into 2 year chu 6,48,000 bep hi chu. Namu uva. Ti chu big family a dia ipi ham, underwear chohna kham jong hilou chu. Umdan chu kati. Ahile ti chu mi 10 in, mi pastor mi 10 i sia lodoh jat chu ga kisap le kum 2 sunga chu chi jat chu 64,80,000 bou chu. Na, imacha hilou dan chu. Chu hi leitol a ho sum hol dan toh, houbung ho sum hol dan themkhat kan comparison got a kan sei mai mai. Chu ani ve tau, koi ham sum hol imu diu chu. Baptist pastor ho loi hi atam jet ve tiuvin ka het chet lou jeh in 30K hi alhom pen a kahin bol e. Hichu kum 2 sungin mi khat lo ding ga kisap le na, Baptist pastor khat alodoh jat chu 30,000 toh lha 14 toh kum 2 chu ka multiply le 7,20,000 vel hi chu. Ahile, hichu pastor, Baptist pastor mi 10 alo ding kum 2 sung ga kisap le 7,20,000 into 12 into 2 chu 72 lakhs ho bep hung hi chu. Imacha hilou chu na. Mi 10 lo dinga chu kum 2 kah a. Hichu 30,000 lo mai mai a chu. Nale, hijat bep chu lodoh hi chu crore jong lhing lou chu. Tun ve tau leitol a CRT nun 300 days le 700 days kikah sunga sum akholdoh jat le alodoh jat le assets asemdoh jat hi. I vet diu chu. Chu hi, thilha pu in na atoh dan le ajummo dan pa social na nia kibol gu in, ajou le mimal a kha, itiem khat na kilah kha uva, buina isem uva ahile vang chun, Pathen le nangho kikah ahi ti kaseidoh nom in, hichu hi theng pat pat a Pathen thu ahi a isei got ahi ta kasei got ahi. Chi ve tau. Jeep le car kichoh doh tiu chu hichu, Alto car khat mai mai jong hoi pen choh le lakh 6 lakh 7 a kipan ahi. Na, 7 lakh into 15 lakh kikah ong hi chu itobang car nei ham la kihelou. Asum ijat chat aseng ham la kihelou, finance secretary kilou a chu. Building loupi tah a kitundoh tauve tiu chu na. 40 lakhs to 1 crore kikah ahi ti chu Lamka sunga building khat tun thei kiti chu. 30 lakhs ho a, 20 lakhs ho a building khat mai mai mo tun thei hilou chu tua i gamsung uva economic crisis lai tah. Ban tah le, leitol a thilha le kaose ho kikhopna hall, mantop, lakh 5 le 15 kikah ho na, thih ngan a hin alai e tiu chu. Thih chu, thih ngan a jol kikap chu, hoiya man lhom ta kei ding. Man tah le, gam lien tah acre jong achoh doh e tiu chu, hoilang ham khat a khu. Chu chu kahe jou tapon, hop 10 jong ala ji e tiu chu. Man tah le, maicham ho, na, man tah le, cheng 1, cheng 2, cheng 3, cheng 5 man a taopi adimset na ti chu. Man tah le, hetlou a sum lut, eiho hetlou a sum lut dimset na ti chu. Na le, chu chu, hichu jouse kihe jou jai talou. Hijongle alhangpi khat a hichu het chengse toh, hetlou chengse ho hi, ahethem dom ho themkhat kaga doh chen le le na chun. Hiche kah sunga asum assets abol doh jat ho crore 3 val tante tiu chu. Kasei khel jongle Pathen ngaidam intin, leitol ho jong lunghang hih uvin lang, hijongle na assets u, gotwi don banga ahung don khan dan chu kaga sei thu ahi bou. Ahi chat chat e kati nai poi. Hijongle na assets u accumulation revenue lut dan chu, hichu chung hi ahi. Hia chu hoi tam ve tau, 300 days, 700 kikah sunga revenue lut jat, alhangpi khat na average a hisap hi chu. Hichu ahi, agimnei dan chu. Hichu KBC, ECA le KBC budget kum 5 sung sanga tamjo ta na, tamjo tina ta chu na. Gimnei dan chu. Koiham sum hol chu namu uva tua chu. ATM chu la sum cheng khat jong mu pon. Na lhaset uva, khoh nasah uva ahile. Viewer hon nin support tang u, chua chun cheng khat hung kimu pan na ham ham ne, only cheng khat. Oh. Chi ve kit tau. Hia chu amanu assets khantou dan. Hiche leitol ho ho, thilha ho ho khantou dan hi vet na le maltong ho ho tobang chu. Hia chu vannoi a prosperity preacher ho sanga ahaosatna hi gang jo ahi chu. Prosperity preacher lah a minthang chu Joel Osteen hi. Akipat til lai 300 days kah a hitobang assets anei jou lou ahi. Aban tah le Kenneth Copeland jong hitobang chu anei jou pon. Benny Hinn jong anei jou pon. Jim Bakker jong anei jou pon. Ban tah le Mike Murdock hon jong anei jou lou ahi. Hiche sanga khangtou jo chu leitol a thilha hon aphutdoh nu hita chu la. Gimnei nasah uva. Thilha kichepna gimnei dan chu. Hia chu maltong ho ho banga khang jeng ta chu. Ministry dihtah kiti hi sopite ho phat lut hi chu. Chule ama mimal a houna kimu lou chu. Hiche Amazing Facts Ministry hi international ministry a website jong nei lut uvin lang ve tau. Hitobang a hin phatna ding. Global website, radio channel, TV channel, publishing, media outlet, evangelism, hitobang hi solid tah a nei thei ni nai 60 years lut hi chu. Aneipa hi koi ham, billionaire tycoon cha khat. Dustbin lah dunga bu hin kihol le a, hung genthei. Atheist jong tobang, agnostic tobang, hinkho manga Pathen hi ahung pengthah. Tua Pathen thusei minthang tah hung hi chu. Mi hausa tah apa nei le go jong don lou a, hiche ministry tua international president hi chu. Ahile ama hausatna siki khat jong um pon tun. A ministry a, hiche Amazing Facts Ministry a, ahung hichan establish ahung hi nia 60 years ala chu. Ngaito tau. Min Pathen natoh dan chu hitabang chu hi. Tua gutui don a kha don a khang, ni 300 ni 700 kah ho a. Crore 3 crore 4 khen doh thei kiti chu. Thil ana toh nai ti kichen tah kilang hi na. Mai ta cho hi ha sei dil jong ngai pon. Alhangpi khat chu heu le phai tan. Hia chu CRT in atoh doh hoi phen um sun chu imadang mu thei um lou. Ama nei le go, um nou mai nou khana khang. Lamka tulpi a thilha dimset. Thilha lhagao aga la a, aga hoi pen a mu thei um sun chu Doctor Hegin sam hoi sao khu hi jing. Pathen toh mai a kihou masa pen. Kuki nam jeh a, Kuki nam a propaganda aman jeh a jit le vei a mi musitna sang cheh cheh. Politics kikhentelna kiti ho, Lamka tulpi a kitha kimat, Manipur thisan naisan kisu, houbung sunga thilha ho le tahsan ho ho alol kimeh tu gamna dimset, Pathen akijong lele thei ti kihet patna, hinna lekhabu a imin kimu pil jap thei ti theology hung kipatna, hichu hi amaho lhagao ga, adang atoh doh um lou. Na, Stay away from CRT, the staking cult movements. Kikhen doh un, dalha un. CRT mi asudam e tiu chu. Koi ham asudam? Mi chon khu mu kha am? Nangho hon khu ja kha am? Elbai hon lam ajot tam? Ajeng ho jot dam am tam? Malaria ho natna kisudam kha nam? TB, polio, chronic disease, HIV, AIDS kisudam kha am? Chronic kidney disease ho dam kha am? Lung cancer, heart failure, brain tumor, hope for heaven kiti ho um kha am? Hichu um lou ahile, iti dan a chu GMFDI min chu Gospel Ministry for Disability of in kiti ham. Na. Hia chu na min u hi na sah khel u hin. Hijeh a chu min totpi na na nei u. Koima cha dam lou hia chu. Hiti hai min. Gollhang chapang hon kichepna na nei u ta. Giloupa thuphon, G kiti chu giloupa thuphon, M chu midamna munpi, F chu phone le media gospel, D chu diabol umpi mi ho. Ai chun i chi khel nau hitai ti chu. Hitia chu min na totna bep u hi. Chi chu ahi di dol jong hi chu. Tua ka sudam e na tiu khu koi ham adam. In langa chi pha le thil a tu ngen a ngol tho tho. Chi chu mi dam tina ham. Damna kiti hi na hethem lou ham. Leiset chunga damna thupi pen chu, mihem khat a chonsetna hung kihet a, Pakai ahin bel a, chonset lungheina nei hi damna chungnung pen hi chu. Hitabanga lunggel khel a, Pathen kom bel a damna chungnung pen chang ho chu, HIV vei hen lang, cancer vei hen lang, chronic disease vei hen lang hijongle, anatna mun a Pakai ati thei a kipana nei chu, hichu chu damna kiti chu. Ipi bola nanghon thilha seh seh a mi na cho u ham. Na het u hi Pathen thu la um lou, Bible thu la na don lou u, Pathen thutah kisei la iya na sah lou u, na mi cho nau hi thilha no in, thilha no in, amun a chin, leitol a chin. Hitabang bep ma dinga kum 100 Christian hung hiu ham sopite ho. Gospel kiti hi i het lou ham. Gospel kiti hi leitol a thilha khat jon le le khu ham. Na leitol na khelbut lou dan u jong kihe chu la. Itia Billy Graham ho leitol a Pathen kiphong kham. Itia Charles Spurgeon, John Huss kiti ho loi leitol a Pathen kiphong kham. Charles Spurgeon ho loi itia thilha jong ahung in i tahsan ni ti ho ni sei kha uva. Hitia hi Christianity kon na hin sempeh u ham. Lungdon um tah ahiu chu. Hia chu GMFDI hi CRT thuphon hi thilha kulpi mong mong hi ti kichen tan kilangin, atohdoh imacha umpon, atohdoh hi thilha sohpung ji bou ahi ahi. Ti chu tunia kaseidoh nom hi. Ahinla sopite ho, na Pathen pao, na thilha pu, tunia hi khoi tahtah kikhoi hi. Angol dan, ajummo dan, agitlou dan, aphatmo dan chu namu ding. Nangho vang Christan athisan thenga nalhatdoh. Eiho vang Christan athisan thenga ilhatdoh a cha deitah isem u hi. Thilha le Pathen lheh tunia, Pathen tunia Calvary Cross thisan a ilhatdoh ahipoi. Ti tunia nangho koma kasei nahiuvin, CRT hi dalha uvin, staking cult movement ahi bou e, dalha uvin. Na thu gopma gopma pullha pai ding. Tujan kah a pullha pai ding, nadalha ahile. Nang nom jeh a thilha loupi hin, thilha pun nasuh loupi u umpon ahi. Dalha tang u. Nu Chinglhang ho achangseh a Pakai na katong e tin peng peng hi ve ta. Dalha tang u. Ingol behseh uva. Kagel jongle katha chol ji. Achaina dingin Counsel for Church a hiche hin sim kating. Satan in Jesu ana lhep sanga mihemte ho lhep dan hi chingthei jo abol ahi ti chu. Kima gimnei chu hoitan nge tou tou chi. Satan in Jesu ana lhepna sanga mihemte ho alhep dan hi chingthei jo alhep ahi, abol ahi ti chu. Satan hi ama tahsa tan ahungin miho akihousah ngaipoi. Vannoiya thilpha, thilhoi ho le alunggel ngaichat ho adeichat sah jin, hiche ho chu mihemte hatah in angailut sah jin ahi. Mihem in thuneina le sum le pai bou adeichat tengle lhagao a dia apoimo pen gel phalouvin alha ji. Mihem in vannoi leiset nei le gou, sum le pai, sana dangka angaichat jouse chu Pathen sangin angailut sah joh jin. Hichea chu alhep lhah ahile, Jesu ana lhepna muna chu akailut ji tai ti chu. Chuchu chu Satan natoh dan chu. Tunia hi ithanop nau, ingaichat u chu inam pumpiu kichoisang hen itiu. Inam pumpiu gam kimu le chung gam kinepna mong mong kiti umlou. Hiche leiset a dinga hi leitol a kikhom iu. Itaona mun ochang ho jong ngaitau. Pakai, SA neipi min gam nei. Pathen taona dinga thet um tah ngen a itao chu, hia chu biching kah jong gailou ding. Kum 1000 hi khun tao tou. Imacha phachom hih e tan. Nabol doh diu chu thilha tam cheh cheh ding. Ajole thilha DNA ngen a nachateu nakhel doh pi diu. Kidah um val tai na sopite ho. Hichun tunin chingta hite uve ti hi Pakai mina avel vel a katep nom nahi uve. Achaina ka acknowledge nom chu XYZ Pu Malsom le Palin Peter Baite kiti ho, DS Haokip ho loi hi. Thilha Cross Alone kiti ho loi hi. Thilha ho kahet lah dinga mi pha loi hi. Amaho hi kam ngai jong tho ngai lou u. Ei loi joh hi amaho, ei loi joh hi amaho angsunga ami mo jo dan hi ei seidoh ji ve to. Lunglen tah in. Hiche ho loi kom hi, nachate ho, naloi ho, thilha ho umchan helou ho hil jing uvin kati jing e. Amaho jong kahil hil jing hi kin. Hia chu nikhat tengle amaho loi chengse jong kataopi jing, Pathen in nalunggel ahin khel ding u. Nachihnau, nahetnau, nahoina ho, nathatnau hi Pakai dia nahin manchah diu hi kataona ahi jing e. Hichun tuni hin sopite ho, nathilha pu ajum mo dan, aphat mo dan, hiche thilha pu chun nalhep lou u ti kichen tah in phongdoh ta, doubt ding imacha umlou e. Nangho vang, eiho vang, Pathen in eilhatdoh u, acha deitah dinga eisem u ahi. Tunia hi athupi pen chu, ni nununga Satan natohna hi gimnei mama jing ding ahi ti hi Pathen thun asei jing ahi. Keima mina hung jouse tahsan hih un. Keima hilai a kaum e, leitol a kaum e, khulai a kaum e tiu le che hih uvin, ati e. Iti na hiche lah a chu kilhep lhah u ham? Tunia Jesu Christa thusei chu Pathen thu a chamkim ahi. Hoilai chu Jesu thusei chamkim poi, Pathen hina chamkim poi tiuva, keima, keima kahe nai ti pa chu idel lele u ham? Kilhepna loupi tah ahi. Tunin hung nung un. Pathen nakounau hi nahsah pou hite. Igam inam chu pumpi nangailut uva, nahoubung sung nangailut uva, na politics semphat ding nangailut uva, u le nao kikah kikhantelna ho, phung le changa kikhantelna ho hi damhan natiu le, nathilha ho nahou dalha uvin. Nathilha ho nahou dalha uvin. Pathen thu hin gelkhoh un, Bible hin domsang un. Pathen in Indian Prime Minister sanga loupi jo, natong thei jo Pathen nei u ahi. Amahon nom hih jongle Pathen in ajan manga ahoupi a, Kukite a dinga Pathen in zalenna loupi tah alhunsah ding. Vangam jong kinepna ahin, lei jong ahi. Nangho thilha pun kota del ho tobang chu hilou ahi. Tunia kinepna kasei ahi. Hitobang thilbol thei Pathen neite chu hiuvin, athua um ho bou Pathen in apeh ding, athua umlou ho se chu namtin jet le vei jousen anoise ding, achutbeh dinga agon jing ding. Thilse lhung lhung jing ding, ahivanga thilpha lhung dinga kigel gel kit. Hitobanga chu Satan lhepna chu ding ihiu ahi. Tunin kouna nunung hi gelkhoh hitiuvin, Pakai ding kipelut ta hitiuve. Pathen in ibonchan phatthei boh peh tahen.